Lakha 21 Borjan constituency angkang kedo Dillai havar pen Sucheng Lekthe lapen Rumila Terangpi banghini atum Indira Gandhi Athletic Stadium, Sarusajai, Guwahati along Chiti niphai 13 pen 15 an kepedo Second Assam State Level Open Master Athletic Championship along chepatedunsi mesen Dillai Karbi Anglong aphan nongme vandunlo. Assam Athletic Association pensi labangso kepathu chepatirpi ponlo. Lasonsi Sucheng Lekthe 3000 walking race along gold medal, 2200 meter race along silver medal, Rumila Terangpi 5000 meter race along gold medal lapen 1500 meter race along ta gold medal chepalong ponlo. Pinpur me alanglitum banghini ta penang an state along athletic kepathu anatthu chepatedun bomlo. Lapen penang an anong-e sitame chepalong ponlo. Lapen kachini ponlong ateng ke pining 2024 Guwahati along kebi Second Assam State Level Open Master Athletic Championship along Karbi Anglong pen kadokave bang 10 an chepatedunlo. Lapen abangphutin ta prekjam anong-e chepalongdunrep pusi birta longdunthu. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.